India angkang pielong corona booster dose kipi kapangcheng. Inglong aso kalidera phan KEEC along amang hoi peklong lipusi KFA asong atumpen kehang. APHLC asong pen Soching Dhenta constituency along 6 schedule of Putak Cherok Tok Amai Lapen Armuga Chepok Amai Kedeng. Chintong Ronghang High School near Denarong Town under Numoti constituency with science, commerce and arts streams. Facilities provided in schools are smart TV facilities in every classroom, CCTV system in every single classroom. For more details, contact 70025-92771. The Niswar Theron, Headmaster of Chintong Ronghang High School. Kardom, Pini Carbino Life Adap Abirta, Long Kitching, Sibirta, and Ituma Panakevan Pilake, Corona Kisobur Putak. Tangtan Tonman Chatana Mixinang. Ilituma Deda Long Corona Kisobur Kapavir Pamijia Panpura, Jakoni Pai Crepe, Poor Nipen, Nitroxicabra, Poor Anabaha, COVID-19 booster dose kipi, Pangching Pontanglo. Ison Kenang Sodabirta Arjika. Jakhong ni phai krep ho arni pen det piang kangalong corona ke so wur pen kachepajok pa media phanpura India government pen arni hotsi corona booster dose ki pi pangcheng ponlo India government pen labangso corona booster dose ki pi pon arta ke jongpon lake ningkan krener ke pen ningkan phokebra sirkep anaphan corona ke so wur pen kachepa heloja phan ni phai krep ho pen corona booster dose ki pi pon asai kedeng pangcheng lo Bangso corona booster dose kipi pon lake ake joy abar saipensi kipi pangcheng ponlo. Birta ke long pona tengke bangso corona booster dose central government pen ake joy abar sai kipi ponja phan apor hot pen ke jong pon lake nitroxicabra pho ana phansi panong pon eklo. Apor ke hot pona tengsi non ke bangji chitia chiklo ni phaithom kep an bangso corona booster dose kipi pon arni pajut ponpo. Birta Kilonga Tenke, State Cabinet Minister Mate, Okpran Anat Kilang Minister Keshap Mahanta Pensi, Bangso Corona booster dose kipi Pangcheng Ponlo. Puthot Kinang Sura Birta Arjik Tha. Pinangar ni pen, nangli Corona booster dose kachipidun igja phan ning kihang do pulote, nangli phan eson Birta Kimido. Central Government pen kisik pon Corona booster dose ake joy abar sai, niphai, crepe hopen, ilituma dedalong Pangcheng Ponlo. Bangso corona booster dose ki pipon arta ki jongpon lake ningkan krener kepen ningkan phokebra sirkep an lapen bangso abar sai ake joy pen ki pipon je phan apor ki hotpon lake nitroxicabra pho an India angkang pregjam along rielong corona phurun plipu thot ke bang pena jok penangana tum apran ke dam thunang ang thek setame klang ponlo bangso pena jok ilituma deralong bangso keso kapavir pamija phanpura Prime Minister Narendra Modi pen siding ponlo. Bangso pena jok say India angkang along COVID-19 booster dose ki pipon pangcheng ponlo. News Desk report, Karbiang Long Live. Karbiang Long Autonomous Council along. Executive Member mate mang hoi ke pekpon jelong ang tan ben kebang mate non tribal atuma phan ki pekpon long le pusi kedam tang ja khong ni phai kre phor ni Karbi Farmers Association mate KFA atumpen District Press Club of Karbi Anglong sai hemalong pherangkia mai kang ne hud pangdak pon pherangkia mai along KFA kongchun bang Amarjit Mumpen ke than pona tengke kedam tang MAC bang phukang bai along ka chepati dunalong setame non tribal atuma phan BJP ticket ki pidara phuthak ongdum Karbi Anglong aratum ningkang samsetum do kedam tang KAAC akilli galong ticket long leprang setame ticket ki long jangring nilitum thekdun long si Karbi Anglong angkang along non tribal atuma phan ticket bilong le pusi hala so hu nilitum pudun lo Seta jakong mate power ahi nabang sorkar along ke do koga jok pini Karbi Anglong Autonomous Council arlo inglong aso kali deratum setame inglong aso ajakong nang ke long dun lokki isi ningduk memelo labang so phuthak ni litum Karbi Farmers Association ahin pen kedam tang MAC bang phukang bai mate election lapen puthot nominated MAC setame nangklang thulo nasila puan angtar ke klangke ni litum Karbi Farmers Association na song det kali Karbi Anglong arat setame ning ing samse pusi ni litum ning jethedo lason si
non ke inglong asoka lidera tum sitami piniar ni Karbiang Long Autonomous Council long jakong nang che pharang dun long lo laben bang phukang bai mate election long sitami nang che party dun long lo ka che party long sitami non tribal atum nang hai dun lo nasi non tribal mate inglong asoka lidera tum phan KAEC EM ang hoi pek pon long le laben jongsi pek pon det pulote nilitum KFA songalong nang ka cherap dun sai ka chuti ga rara tumpen so luk so dak mate a hiring tang rakpen ka che songa sai deng ponang ko pupusi nilitum Karbi Farmers Association a songa hinpen che parai pon Adap judet pen aphinul tum non la Karbi sang anglong ka Karbi Farmers Association pen tum ke hang mang lalo je in long aso kalidat no phang ton set i ang phai te ponong le jongsi pek pon dat blote Nutum Karbi Farmers Association mate Karbi sachuti a song pen lapen Karbi sachuti a long sedap dum sachuti ke do ana tumpen Nutum akche song pen lam se suluk sedap ke song pen deng kon tuji ke sini nutum sini dah News report Karbiang Long Live Lakhakre Troxy Socheng Dhanta constituency angkang Rongmong Bea Habar Silim Ingtia Rong open stage along all party hills leaders conference mate APHLC asong atumpen 6 schedule phutak cherok to amai na pen armuga chapa amai kedengpon Bangso amai along mensing phangchoi hinpen mai chari ponsi kiching pen kijut an mesen pen pachun pon Maya long alohia man pen APHLC amai phu jai kathar Rita Kramsa pila penan parta ki ongdung APHLC song along karjap thip kheya pharman nokbepo nokbepiatum chetongdun na penan parta ongdung raratum chetongdun si alir achampen pachundun Bangso maya long songvia songpen chi usi don trokke patum APHLC song along chepa ogdun Bangso ka chepa ogdunang ko alam theke non ke chari pon bom BJP a sarkar atum ke claim ke chokche mate ke che aso atuma phan aron repen dimklong ke pek aron repen longle pata ki tipon lapen social media long ka che thang pluk non ke dobom Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaning jepon Karbiang Long mate 6 schedule arlota Karbi pen kapre ka khe tumta longle chonam longlo lapen chojor cholang longlo lapen pata sitame circle officer atum claim pachun ponang jipu kapang dak alam the ke thek long pana job ning kipung ning kiduk chepak langsi APHLC song long chepa okdun lo posi Abirta ribdun long non Karbiang Long along son surya kisung kachetong ponang koke BJP song atum mate Karbiang Long Autonomous Council kachari atum keche swaphan adim aklong chepek lapen ani kapathia joksi lapusona kisung chetong nang koklo Bangso jok kaddo kabe rara tumta kisung pen kachepa jok jia phan APHLC song along cherap cheto dunang pupusi jai kathar than pachini pon tumke lahelo alam mangke election le hai dia sante lage notice te nang papele long le de jia polo ne litum bangke tanon ke election ke hai tum bangke bang hala bongali bihari to man se fere munak lo kente karbia to man ke fere relo non ke karbia to man ke eviction lok lo ning hokta ke chengsi nang tum matha thae chok lo ne chok che lo ne bang jot le pualing sita nili tum APHLC tu ngela ke chok che pu pulo bang la non ke election hai det pen iya man thache bak belang bang karbia rong si eviction ka paprang kente la pen non ko evict to pig gilang karbi la pen inglong rat tum pan Di Socheng Dhanta constituency, ladang mass joining pini BJP, lapen Congress, pen pini nangat cepa ogdun laki alang litum kachinia jakong dotang lo. Athima 6 schedule to the Constitution of India, paragraph 2, subparagraph 7, lapen 20 paragraph along ki mithang adin ki mithang si vote joklong nangi lapen ki thuta thurlong nangji pu. Lasi pinyarni ilitum aron alo alam itum chithan lo lapen suar lo song tum sitami women wing mate suar lo song anso se ke form jiang fan alang litum keng kam nang chejor tang lo ladak Socheng Dhanta constituency ahina PS pen kiwang lasi nili central women wing pen
nini alang litum aphan ning chingduk lo pima pinsu ka chisung along arlo so tum same kengkam chijor dunan zipu alang litum kachinia jakong do pasi la pini so chengthen talong mass joining la penan parta women wing so la sorlo song ki sengia phan prabjen pen alang litum nang chahang popusi birta labang ta arjulong rong mong vipen lop sing terang karbiang long live Nijang Karbiang Long Dongkamukam APDCL subdivision angkang umpanai APDCL substation arlu mirihing kachethora nam kilit parpe gajok hadagar tum kamatha kisung nang lapen kaphere katheriga sonsido Kedamtang nikre phoprang inut regular bill kipivera bangphu Sanderson Lumphui consumer ID EC pho sirkep 5 EC 5 kethom 5 sirkep nerkep troxia bangphu menalong lak isira suri inkora pho sose Meka chethor anam kile rockpen kamatha kisunga sonsi dukoklo labang so bil ke nikre phopi bil tu det pen lapuan kele roke manghu haklo pusi pherang ke ka homri damahud je thandun lo ya moi to ki buli kom etia jua mahot 22 tarikot 340 taka bil uthisile etu bil tu moi loge loge moi online moi mari disu mara bisot etia 15 dino hua nai 15 din hua agote মোর মানে কি মোবাইলত নাম্বারত মেসেজ আইছে যে 1,25,000 উপরত বিল আইছে বলে কইছে এইকাৰণে মোৰটো আচৰিত লাগিছে আপনি প্ৰতি মাহে দি থাকে নেকি বিলটো মোৰটো মাহে মাহে দি থাকো মই নিজে অনলাইনত বিল মাৰি থাকো হয় আপনি কি চলায় মোৰ ফ্ৰিজ এটা আছে আৰু মটৰ এটা আছে আৰু লাইট 3টা 4টা আছে আৰু মোবাইল চাৰ্জ কৰো হয় Non la pusona teng pulote rada tuma phan akisunga natsi dampom lo la ancho takali penang ana tuma phan ke National Lok Adalat pen mate District Legal Services Authority pen ke loa ki dota che otkrai atum penang andolo nona por rada kisunga por ahot komat lo kaching ki che thandon po bil ka pangroma phutha ki du ke plan mate BPL atum pen isi vet a bil ke chok che pusi rara tum jasemet lamthi chepak langpon athe ke boida ratum ke sika pharo isi angta ke long sungkro nona mar labang so bila puthak diphu gm asa hempen kopia sai dengpo lapen ke KAEC kachari atum pen chenglo KAEC CM Dr Tuliram Rong hangpen Power Minister atum kopisi kachingbai ponji mapusi kisung ke phodara ratum tobar cholangpon lo non labang so karen bila puthak court pen nangkile pubangke nilitum arjulong lo lapen ilong long ni ta thek dam long lo lasi lapuson nangile ke nilitum manghu hak lo lapen ke isi kaphere me alam lo atheke non labangso nangkile I abangke kopia phanma lapen koson ma pubangke nilitum manghu hak lo kedam tang December achiklo la bangso bil nangke kitu un tum hanwa ing than lo don siner kep du la puson do la si hala na kang than pen anstame la puson se ing than det api ba la tum disconnect det api tame a bil bang nang bat bom la puson se ne tum thek long lo chiglu yon nang kon skill le kisman adim ke pharu pho la puson le lo kisman adim ke exam la puson ai mam nang le lo lasi la puson ke justice kali pusinili tum ke rong pen ka chinidam lasi rong aso aphan la puan abang ke ka chinek abang ke chok chedet ji lasi a hisab ateng ben si claim nangji government tumta la pen a higher authority banta chuning ri lo la puson bang ke bill bang ke correct a bill nangle nangi la puson sin tum bang ke rong a hin pen nil tum ka chuning ri mate ni tum la tuma phan ka pachini gang tu ulu kunchi ban hemare rong phar karbiang long live pina da Abirta ke la ponsi kang tonik lo